Tuhan Yesus Kristus dohot goar nito di perbadia natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Marolopolop tu debata maho ale sadok tanoon. Edehon hamu ma hamuliaon ni goarna. Marmulia bahen hamu puji-pujianna. Dok hamu madok debata. Tung nasokal do akka pabahenamu. Binahen ni hinatibul ni gogomi. Ikum marsoba tuho akka musum. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata. Suruh matod di perbadia tu rohanami. Asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporseon nami marhite-hite pakrimon na mangulu. Asa tontong hingot hami. Na hehedo hami musesian na mate. Songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe sian na mate. Amen. Tapuji Tuhata maredehita sia bukwede 126 ayat sada. Patik ni debata tu hita di minggu tasadarion ima dienat sian buku sada Timoteus bidu onom ayat 10 sada songonom ma patikna alai anggoho halak ni debata mapurus ma siani pareahi ma hati goran hadaulaton haporseaon holong ni roha habengeton dohot labok ni roha ido sahatna atong rap mangido gogo mahita manggulahon patiknay. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Tapuji mamusang Tuhata maredehita sia bukwede onom ratus sia pulusia ayat sada dohot dua. Oh
duduk jala tapaserep marohata tatopoti madusata di joloni debata. Ale debata nami namaraseroha jala nabadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujulum. Huhilala hami rikodo asini roham disaluhut hami halak perdosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadario di jolom. Jala hupar hatopot hami tung najot-jot do hami manibil sian akka dalammu. Nabadia songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami. Aidang dihalomohon roham hamamate ni akka perdosa. Alai hamubau ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu sesa masa luhut hageduhon nami dohot pangalesuan nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham dihami marhite-hite panidangion dot hagogoon nito di perbadia asa tarapul situtu rohanami majoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu dabadiai. Amen. Tabigima hata baga-baga taringot ho hasesani dosata. Satokid do hutinggak huti tahutadikon ho alai papupungokuhu maho muse marhite-hite akka asini roha godang. Dagan diparpiar ni muruku hutabunihon bohikku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling nililing na asyaku ho ninna jahoba sipaluaho hasangapon ma di debata na digejang. Amen. Tapuji matuhata maridehita siya bukede 210 sada ayat sada. Hatani debata naga beturpuk di parminggota sadarion dienet dosia buku si Johannes bidu pasap puluhon mamuka ma sian ayat sada sahatu ayat 10 tajahama marsikap sore. Tutu si tutudo nahudokon tuhamu manang ise nasobongot siap pitu laho tubara ni biru-biru nama jakit sian dalan na asing laho bongot panakko doi jala pamangus. Ukapon ni si jaga pituima di ibana jala di bege akka biru burido suarana jala di jodo akka biru-biruna di guarna be laho manangi hosa tubalian. Alai dang olo nasida mangihutot tuna asing nama purus do nasida midai aidang ditada nasida suara ni na asingi. Dungi di dok Jesus mamuse tu nasida tutu si tutudo nahudokot tu hamuna au do pitu tu biru-birui.
Au do pitui baluau do ganup nabongot sianau nalaho bongot jalalaho ruar maibana dapotan japalan. Ido yang gosahatna martua doakan natu mangingon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Tapuji matuhata marede hita sia bukede 502 ayat sada doat ayat tolu. Tidak ko maha porsiatai songon na hitani dakon ni dongata saha porsiaon di sadok pertibion rapma hita madok au porsea di debata Jahoba ido ama parguwo naso hatu dosan natu mapalangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Perbadia adorang suabubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panghuman ni Silatus nama terpajal lo ibana di hau pinar silang natua tubana toru ditang namulak mangulu di hari